Good morning, dear students. Today we are going to start the new topic related to organometallic compounds. In previous classes, just have a recap that what we have seen. We have seen different classification of organometallic compounds, then various examples, then categories, and many more examples have been seen through that examples, and explanation has been done. अब अल्काइल और अराइल्स ऑफ एल्यूमिनियम हम इस क्लास में देखेंगे. तो द वेरी फर्स्ट जो एग्ज़ाम्पल है ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड का इस टॉपिक में आपके सिलेबस में वो है अल्काइल्स एंड अराइल्स ऑफ एल्यूमिनियम. Now when we say alkyls means R and aryls means the organic compound means cyclic compound. Actually alkyls are also organic, but the cyclic compounds when we are saying then it representing the aryl group. ठीक है. So in short way the aryls are represented by capital A and small r, AR. Okay. So here first we are going to see various organometallic compounds of aluminium. In that the first part is preparation method, how we are going to prepare the alkyls and aryls of aluminium. Now first method is the by metal exchange reaction. Now what does it mean? Metal exchange reaction means, here you can see some examples. Al is standing for aluminium, Hg means mercury, Ar I said it is aryl group. Okay, some reactions you can see for alkyls, some reactions you can see for aryls. So if it is asked for give any preparation method for aryls of aluminium, then you have to give the first one. If it is asked for alkyls of aluminium, then you have to give the second one. Okay, so in that way we are going to go through one by one of such type of examples. तो अब जैसे अराइल्स ऑफ एल्यूमिनियम में यहाँ सिंपल एक्सचेंज हो रहा है एल्यूमिनियम और Hg में. ओके, Hg इज़ ऑल्सो मेटल, एल्यूमिनियम इज़ ऑल्सो मेटल. सो Hg के प्लेस पे Al आ जाएगा और Al के प्लेस पे Hg मीन्स Hg विल बी अ फ्री मेटल नाउ एंड वी आर गेटिंग एज पर द oxidation state the compound will be formed. So Ar thrice Al means triaryl compound of aluminium we are getting. Okay, in other word you can say triaryl aluminium we are getting. Similarly you can see the alkyl compound. So mercury is attached to the alkyl group, that is dimethyl group. So it is dimethyl mercury. When it is treated with aluminium, simple exchange of aluminium and mercury, and there is exchange of their positions and you are getting this. As per the oxidation state, the compound will be formed. So here we are getting trimethyl aluminium. Okay, so CH3 thrice, CH3 means methyl और यहाँ aluminium attached है तो trimethyl aluminium, और जो mercury है it is set free as a free metal there. So in other way you can say it is a preparation method for a mercury also. So in indirectly it's an answer for preparation of mercury also. Okay, so one preparation method can be the preparation method for other also. It's not necessary that it is representing one, because byproducts are also very important. So here you can see the byproduct as mercury, so naturally it is a preparation method of mercury also. So this is the first preparation method by metal exchange reaction. Now second is from the Grignard reagent. All of you know what is Grignard reagent. So here you can see R means alkyl group, Mg is magnesium and Cl is chlorine. So alkyl magnesium chloride, when it is treated with aluminium trichloride, okay, or aluminium chloride. Now here we are getting the trialkyl ऑफ एल्यूमिनियम, ट्राइअल्काइल एल्यूमिनियम R3Al. अब ये जो R है वो CH3 हो सकता है, अल्काइल ग्रुप CH3 हो सकता है, C2H5 हो सकता है, C4H9 हो सकता है, एंड एनी अल्काइल ग्रुप कैन बी अटैच्ड देयर. और यहाँ आपको एज अ बाय प्रोडक्ट MgCl2 मिल रहा है. सो इन दिस वे वी आर गेटिंग द अल्काइल ऑफ एल्यूमिनियम. ओके, इन प्लेस ऑफ R यू कैन रिप्लेस एनी ऑफ द अल्काइल ग्रुप्स. सिमिलरली अगर आपको aryl of aluminium prepare करना है, so this is in place of R you have to write Ar. So here you can see the reaction here.
In the same way you are getting the product and byproduct. Okay, now the next is from alkenes. Now from alkenes, what is actually happening here? When the alkenes are treated with hydrides, ये जो है ना AlH3, H is there, so it's a part of hydride. So aluminium hydride जो है उसे हम ट्रीट करेंगे अल्कीन से, यानी कि डबल बॉन्डेड अल्कीन्स जो हाइड्रोकार्बन है दैट वन. ओके, जब यहाँ आपको इस तरह का प्रोडक्ट मिलेगा और आपको इस प्रोडक्ट को हम क्या बोलेंगे? ऑर्गेनो एल्यूमिनियम कंपाउंड. So this method where we are using whenever we want the product in large scale. So on that condition we can use this method, that is we can prepare it from alkene. Similarly आप हाइड्राइड की जगह पे, ये जो एल्यूमिनियम हाइड्राइड है उसकी जगह पे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड भी यूज़ कर सकते हो. वहाँ भी सेम तरह का आपको ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड ऑफ एल्यूमिनियम सेकेंड केस में मिल जाएगा. ठीक है, अगर आपको कमर्शियल मेथड यूज़ करना है, कमर्शियली हाउ इट इज़ प्रिपेयर्ड, देन ट्राई अल्काइल जो एल्यूमिनियम है, दिस इज़ ट्राई अल्काइल एल्यूमिनियम. ठीक है, बेसिकली ये कैसा है? Al और CH3 थ्राइस. अगर इसके दो ले लें तो ये इस तरह का प्रोडक्ट है, इसलिए इसका नाम है ट्राई अल्काइल एल्यूमिनियम. ओके, अब ये जो ट्राई अल्काइल एल्यूमिनियम है उसका प्रिपरेशन कैसे होता है? जब हम सोडियम मेटल को ये वाले जो कंपाउंड है एल्यूमिनियम अटैच्ड टू क्लोरीन विच इज़ अटैच्ड टू 4 molecules of methyl group. Okay, so it is nothing but aluminium chloro tetramethylate or tetramethyl aluminium chloride. So in that way this type of compound is treated with sodium metal and you are getting the trialkyl aluminium. Similarly you are getting the byproduct as NaCl and Al. So hence it is the preparation method of aluminium also. So in this way many more further properties are there in this alkyls and aryls of aluminium. ये जो क्वेश्चन है अगर प्रिपरेशन मेथड पूछा जाता है तो 2 मार्क के लिए आता है. सो 2 मतलब आपको 2 प्रिपरेशन मेथड देने हैं, इनमें से कोई भी. अगर अल्काइल ऑफ एल्यूमिनियम पूछेंगे तो अल्काइल्स के एग्जांपल दे दो, अगर अराइल्स के पूछेंगे तो अराइल्स के दे दो. ओके, सो इन दैट वे यू हैव टू गो फॉर इट. आई होप up to this you have understood. So in the next video we will see the remaining properties related to organometallic compounds. Thank you and have a nice day.